nyoe sulet that tapeuubat. Ureuëng nyang ulama sendiri nyang le iéleumé, ureuëng nyang le iéleumé. Meunyoe peunyakét laén ék geuböh, tapi nyang hék that böh nyan kheueh peunyakét dengki. Peue lom bak nyang hana iéleumé? Nyang na iéleumé sendiri cukôp jai ubat sajan geuh, peue puléh peunyakét nyan. Geujeuet peugah, pakon ulama tamong lam neuraka? Peue ngon geutinggai seumayang? Hana geutinggai seumayang. Geutinggai puasa? Hana geutinggai puasa. Ha. Peue hana geubuet keubaikan laén ngon geukheun keu gob? Hana geukheun keu gob. Teutapi bil hasadi. Geupeugah lé Rasulullah, "Sittatun yadkhulun nara bi sittatin." Nam boh keulompok manusia tamong neuraka deungon nam boh macam nyang berbeda-beda. Maséng-maséng na seubab teusendiri tamong lam neuraka. Meunyoe peumimpin tamong lam neuraka kon ngon dosa hana seumayang, kon ngon dosa hana geupuasa, teutapi deungon keuzaliman di ateueh umat, di ateueh rakyat. Ureuëng meukat, pakon tamong neuraka? At-tujar bil khiyanah. Kadang geuhnyan meunyoe geuseumayang geutem, geupuasa geutem, tapi bak geumita laba, meuhalalkan segala cara. Habéh keunong peungeut gob tu. Tamong lam neuraka ngon khianat. Karena orientasi geuhnyan mita rezeki, mita laba. Watée geu-eu, meunyoe taseumeungeut barô le laba, geuseumeungeut. Ha. Tamong. Tokoh-tokoh nyang na di kalangan umat tamong lam neuraka ngon teukabô. Sombong, hai, geupike droe paleng hayeue ngon ureuëng laén, hina geupandang ureuëng laén. Wa ahlur rasatek bil jahli, masyarakat awam, penyebab utama tamong lam neuraka karena jahé, hana geupeurumeuen keu iéleumé. Hana soe peutrok iéleumé keu ureuëng nyan. Laloe lam blang keudroe, laloe lam uteuen keudroe geuh inan, hantom trok iéleumé keu geuh nyan. Oh, pane trok teuma ideh lam blang keudroe hana geupeuteupeue. Padahai tapakat jak beuet peugah sibok jak u blang. Tapakat jak ibadat pih peugah sibok jak u lampôh. Watée hana sibok peugah hék geuh. Watée hana hék geupeugah singoh peureulée jak bak awai. Pokoknya na saja nyang geuhnyan han trok ban teumpat iéleumé, han trok ban teumpat ibadat. Tapi ulama geupeugah, ureuëng nyang na iéleumé, bil hasadi, dengki. Hak agam hai teukompa. Ya, ya geuh. Nyang tapeurayeuk geuh nyan ka hana deuh tanyoe. Nyang tapeugah leubeh geuh nyan ka meuri ubeut that tanyoe. Sehingga ka lagée mi agam, hanjeuet na mi agam laén. Hai deng kompak. Meunyoe ureuëng laén teraniaya, alhamdulillah, bah beukeumah keudeh mak tinggai droe sidroe, ada jeuet beumaté mandum. Ya, reuncana geuh nyan. Beujeuet geuh nyan sidroe tinggai, nyang laén nyoe na ureuëng seumeubeuet laén nyan pih beumaté mandum. Tinggai sidroe, aléh pike ék-ék sidroe. Agama nyoe aléh ék tapeutimang sidroe teuk. Padahai kon meunan jih, bah keudeh beurayeuk gob. Meunyoe ureuëng dengki, ya keulaba gob. Adak jeuet nyan. Meuseu keuneuk jak keudeh u Medan ngon tapak jak. Pakon jak tapak u Medan, hana moto. Man keuneuk ék moto gob, hai wak ék ilong. Pakon hana ék, takot kaya toke moto. Geujak deungon tapak keudroe, ya keu kaya gob. Nyan ka parah that dengki nyan. Udeb lam donya nyoe geupeurunoe tanyoe bék ya keulaba gob. Bak laba gob inan laba geutanyoe. Man la yarham la yurham. Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Bék tapike geutanyoe akan meurumpok kasih sayang Allah, juga kasih sayang hamba apabila até tidak menyayangi yang lain. Até dengki nyoe até tidak menyayangi, até seunang deungon kehancuran ureuëng laén. Hinan sumber keujahatan. Pakon roh tameuupat karena dengki. Pakon roh tapeugah keukurangan gob karena dengki ingin tajatuhkan ureuëng laén. Hanjeuet sagai rayeuk ureuëng laén, hanjeuet sagai seunang ureuëng laén. Beuhina jih. Nyan mandum sumber dari, sehingga neupeugah lé Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah." Dengki nyoe jipajoh keujahatan, lagée jipajoh kayée thô lé apui. Maka pastikan tanyoe bukan pendengki, tetapi penyayang, pencinta kepada yang lain, siapa pun dia. Meuhan, Reuloh, nyan hinan ditimoh macam peunyakét gara-gara dengki. Kiban kira-kira, na pakat taböh keudeh dengki nyan? Teutôi peugah, ureuëng jéh ka seunang meudapat raseuki. Nyan jiboh latée, keupeue keu jih, pakon han keudroe. Bék meunan, alhamdulillah, ka neubi rahmat keu gobnyan, ka hana ilông, na keu gobnyan. Nyang bék gobnyan tan ilông pih hana. Nyoe susah-susah mandum-mandum. Nyoe sikureueng-kureueng ka tinggai susah lôn mantong, ka seunang gobnyan. Alhamdulillah, na meunan pikeran teuh. Nah. Hanjeuet hana. Meunyoe peureulée beugöt akhlak, beuh teuh. Hai peue takubah lom, ka jameun ka, cok beuh ju keudeh, ka teulat nyoe karab meuninggai teuh tadi. Peue tapeuteun-peuteun, hana laba peuteun-peuteun ata nyan, ci keu robah. Robah hati yang penuh kasih sayang, ingin mengangkat orang lain. Talawan ata nyan, nyan cukup seunang udeb nyoe. Meuhan meunyoe meudeh rubuh teuh. Tapi sabe susah, gob seunang, tanyoe susah. Até gob susah, nyan keuh barô seunang. Beususah gob nah, barô seunang tanyoe. Ha, nyoe peunyakét dengki nyoe sumber keujahatan. Hinan itimoh macam peunyakét akhlak laén tu. Meunyoe memang beutôi-beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, beutôi-beutôi komit peuseulamat droe dunia dan akhirat, meunyoe mantong peunyakét nyan, meunyoe gohlom puléh, peuubat sabe-sabe. Lawan ata nyan. Droe salah deungoe teuk peugah ideh, dah teudeungoe pidato peugah, ureuëng hana seumayang gét bui. Nyan nyoe neuéh ngon lakoe hana seumayang gét neuéh ngon bui. Droe meuhan éh teuh ngon lakoe. Ya, meuhan éh teuh ngon bui lakoe. Nyan hanjeuet nyan. Nyan walaupun nyan bui, teurimong ju bui nyan. Peulée uem-uem ju bui.